Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka bril nyotar. Unang yalam kaliang persya u Dr. Mukul Sangma ula aiksai. Bakala banjia ka AKA hakasan hima po ka National People's Party NPP. Barula kubur baka jing sya rong ki emali. Ki baday na kaway kasing. Sya kaway pat kaday ka jing tenjo ka bajujia. Bat kalong ka ba bahaban te lakam. U Dr. Mukul u baday ru unang yalam ka TMC hamekraya. Ula penpaw ya kani habajuba. Ya ka jing kali la ka TMC. Kabadan sanut ki emali ka mat ni ya ka jing tenjo. Kumba kalajia ya ka Kongres kabaladu no langut ki emali. Kibalik esok bat ke NPP. Dang hakakat khandai trik jo nailar aja apusang. Langut ke emali ke Kongres u Dr. Celestine dengdo. Ubak Gabriel Walang. Berubak Charles Marngar. Kila ino ke Kongres. Kaseng. Kiba. Kila yok jingjob hak election emali harja apulai. Bat kila lej long ka wayno. Bat ke NPP. Man nakaseng san perthai kamat. Ia kani ka jing tenjo. Kani kadai. Kaba kiba bon teliki seng san perthai. Ia kenduk kentup ke NPP. Hakaba. Shen. Pin sayo ya ka AKA kaban sapaw syabar lapan pau Dr. Mukul kabalong ka jing aiksai ka AKA kabam songtenat kala banja hakasan hima hapo NPP mu Dr. Mukul uloong bakam long kabasuk banlong kibas kem bat ban la yeng hakasan hima sima namar ladapi klan mapi bat ka kenhun kin persyang bon ki buj kumno ban pentelot yapi dakabatan yanu ubahajan jompi dakum kini kijing le hakasan hima kabamenta kamlong kabasuk bantek lakam khamtam habajur kajing tenjo long Dr. Mukul ubala benrap bakum kani kajing tenjo amdai bamat tang dakawai kaseng san perthai henrei bon ki weiru kimat kenthop ka NPP u Dr. Mukul ula long unong yalam ka TMC baru ameli ubala rim tam hakaying dorbar thau an ke jella ula kadau kijing dia ibajia hakasan hima hakabaka NPP kabadan arpun reungut ki emali house name aja apolai kala syukiu konsan syaka arpu prangut bat menca kala dan life wengut ki emali ki jingtho hakiken ro ki pau shenna kumno ka NPP kababat ya ka jing senchar kapen poi hadu life wengut ki emali kani kapen i baka de ka jing de kabalong kutlat lane desperate namar kadan ka e re ka e hapo laban rapu Dr. Mukul